se retrouve pour cette deuxième partie de Focus qui sera justement dédiée à la culture caribéenne. Avec nous ce soir, on aura quelqu'un qui va nous aider à comprendre un peu plus qu'est-ce que la culture caribéenne. Je vous présente donc Anne Love, intervenante en valorisation culturelle, pardon, caribéenne. Bonsoir Anne Love. Bien, bonsoir. Merci d'être présente avec nous donc sur ce plateau. Justement, donc, j'ai une petite question. Est-ce qu'on parle d'une culture caribéenne ou des cultures caribéennes ? Sa sé on bèl kèsyon toubòlman. Alò, mwen anvi di, tini lé dé. Tini lé dé davwa nou ka jwenn tout sé kilti-la ka jwenn. Alò, nou pé di tini on sèl. É an menm di tan, chak lilèt, chak téritwa tini pwòp ispésyalité a'y ki fè nou pé di osi tini plizyè. Alò, sa anvi di, mafi, ou ka di tini yonn, tini plizyè, sé jan ou vlé. Très bien, je te remercie. Donc, tu es aussi fondatrice de Get Free. C'est ça. Donc, c'est une société qui, ben, a pour but aussi de valoriser, pardon, la culture caribéenne. Est-ce que dans le mot Get Free, est-ce que dans le nom de cette entreprise, il y a un jeu de mots ? Alò, wi, asiré pa pétèt tini on jé di mo, davwa Get Free ka maké GET, pli lwen FWI. É an vérité, sé on jé di mo antrè jan-la nou ka pwononsé la, lè an ka di nou sé moun ka palé fransé, en, jan-la nou ka pwononsé get free, donk nou ka di get free dé pafwa, mé sé osi get to know the French West Indies. Donk, asi on kan, fo nou libéré nou, get free sé libéré, en, fo nou libéré nou, Gwadloup, Matinik, davwa sé konsidiré nou adan Lakarayib, mé an menm di tan nou pa andidan'y. Sé konsidiré nou pa moun Lakarayib, yo pa konnèt nou, nou pa ka palé anglé, panyòl é lézòt lang a Lakarayib. Nou la, mé nou pa la. I fo nou libéré nou, ouvè zyé an nou asi sa, ouvè pòt asi sa. É an menm di tan, get to know the French West Indies, sé pou lézòt, pou yo savé, nou la, nou la menm, nou tini doubout an nou, é nou adan jistèman zafè a kilti Lakarayib, é osi nou ka migannen kilti an nou adan lézòt. Donk sé sa ou ka fè, ou ka akonpanyé moun pou yo konnèt listwa Lakarayib, pou yo konnèt sé lang-la osi. Sé sa ou vé fè. Toutafètman. Alò, an ka fè, an pa tousèl, en, nou a twa. Tini Brice osi èvè mwen, é tini Russell. Donk Brice sé on moun Bastè, on moun Gwadloup, é Russell sé on moun Lajamayik. É ki donk, nou ka bay latilié. Alò, latilié, sa pé èt latilié istwa é kilti, sa pé èt La Caraïbe sortie de terre, donk sé on latilié ki an fransé, ki pa rapòt a syans a latè, la géologie. Sa pé èt mas Gwadloup é mas Lakarayib, donk asi mas, kilti mas, an byen ka di mas, an pa di kannaval, mé sa sé on dòt déba. Sa pé èt les figures emblématiques de la Caraïbe, donk sa osi sé on latilié ki an fransé. Sa pé èt Introduction to French-based Creole, sa sé on latilié ki an anglé. Kidonk, nou ka bay diféran kalité latilié. Nou tini osi, sé latilié-lasa, a kilti, a istwa, non a yo sé Bannzil, davwa, ben, nou ka bokanté asi bannzil-la. Bannzil Lakarayib, ki vé di archipel an kréyòl. É kidonk nou tini dòt latilié ki sé latilié a lang, non a yo sé Free Your Mouth, ouvè bouch a'w. Free Your Mouth. É otila nou ka bay latilié kidonk a kréyòl Gwadloup, pou moun ki ja ka palé kréyòl, oben pou moun ki anvi aprann, en, ki sé moun Labarbad, an ja tini onlo moun Labarbad, ki sé moun Lajamayik, ki sé moun Gwadloup, Ayiti, tout koté. É nou tini osi latilié a patwa Lajamayik. Donk la tini yonn, prèmyé-la sé Greetings and Manners in a Jamaica, kidonk nou ka aprann a koumansé palé, en, koumansé kontré moun an patwa Lajamayik dépi fransé-la, é tini on dòt ki sòti tou fré, tou fré. É non a'y sé Forward a Yard Talk Through Kréyòl Gwadloup. Donk la, nou ka pran kréyòl Gwadloup la, é nou ka mofrazé'y an patwa Lajamayik. É sé pou fè moun konprann, nou pa bizwen ni anglé ni fransé pou nou aprann patwa Lajamayik, nou pé sèvi avè kréyòl an nou. É kidonk, on ti dènyé latilié, sé latilié a panyòl, panyòl Kiba, Répiblik Dominikèn, donk nou ka di Sendomeng an kréyòl, épi Pòtoriko. É non a'y sé Al saludar y encontrarse en el Caribe hispanohablante. Très bien. Et comment justement, avec tes collaborateurs, vous en êtes arrivés à, ben, proposer tout cela, donc, au sein de la société Get Free ? Pourquoi est-ce que vous avez trouvé que c'était important de permettre aussi de créer ce lien entre les différentes îles de la Caraïbe, à la fois, ben, à destination des Antillais, des Guadeloupéens, mais aussi à ceux qui nous voient de l'extérieur ? Ében, pou di vré, sé lè an koumansé vwayajé adan Lakarayib, an koumansé an lanné 2013, gras a manman mwen. i té di mwen, bon, lanné-lasa, ou ka pati Trinidad. An di, bon, oké. É lè ou gadé, an ay Trinidad, é sé konsi an té a kaz an mwen. Sé konsi an té a kaz an mwen, lè an té ka vwè sé moun-la manjé menm biten ki mwen, yo té ka bat tanbou, menm jan nou té ka bat tanbou isidan. An di, ki biten? An di, dakò, an kay fè lantou, an kay gadé vwè kijan sa yé dòt koté. Kidonk, lanné dapré, an ay Labarbad, é apré, sa kontinyé, sa kontinyé, sa kontinyé. Chak lanné, an té ka vwayajé adan Lakarayib. Mé chak fwa sé moun-la té ka kontré mwen é yo té ka konprann an té ka palé fransé, yo té ka éséyé sav ki koté an té sòti. Yo té pé di mwen tout kalité koté. Kanada, Lafrans, mé jis péyi an Afrik. Dé pafwa la, an té ka di, non, sé moun Lakarayib. A, Ayiti. Awa, ou po jen touvé. É yo pa té ka jen sonjé Lagwadloup. É ni menm sa ki pa té konnèt Lagwadloup, yo té ka kwè sé Gwadaloupe, Meksiko, tout kalité. Kidonk, an té koumansé bon, davwa an té ka di, mé atann, kijan fè an ka santi mwen a kaz an mwen, lè mwen a kaz a zòt, é zòt menm, zòt pa sav kaz an mwen ka ègzisté? An di, awa, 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 fò nou fè on travay asi sa. É lè ou gadé, bon, an koumansé kabéché konsa, an té ja enmé kilti, an té ja enmé istwa, bon, an té ja enmé lang, an koumansé kabéché konsa. É sé lè an pati Lajamayik an lanné 2018, an té ni on klas, non a'y sé té Business Spanish, é adan klas-lasa, fò nou té kréyé on lantoupriz, é fò nou té déplotonné'y. É davwa an té ja tini ti lidé-lasa, an di, bon, ban tèsté, an ja koumansé konsa, an ja fè tibwen douvan, an kay vwè ka sa ka bay. Lè ou gadé, pwofésè an mwen té tèlman kontan, i di, po, mé fò ou fè'y pou vré, fò ou fè'y pou bon, fò ou fè'y menm. An di, po, mé ou ka kwè, wi, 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 sé yenki vou ki pé fè'y. É dan tou lé ka, an té ja kontré èvè Brice é an té ja kontré èvè Russell. Russell menm, sé Lajamayik an kontré'y. É Russell osi té tini on lentérè pou kilti-la, kilti Karayib, pou sé lang-la osi, sa té ja on èspésyalis a kréyòl Lajamayik, é i té ja ka palé kréyòl Ayiti. An di, bon, mé annou lyanné. Brice osi menm biten, i té ka woulé adan Lakarayib, adan sé lang-la, asi patrimwàn-la, ében, nou enki lyanné. É apré sa, ben, fò nou té gadé vwè ka nou té pé fè, é kijan nou té pé bokanté, bon, sa nou té konnèt. É on biten mwen enmé fè, sé palé. An enmé palé é an enmé bokanté avè moun sa mwen sav é pasyon an mwen, sa mwen enmé. É ni on moman, tèt a moun alantou an mwen, i té plen. É an di, bon, zò vé pa kouté mwen? Dakò, pa pè. An ké mété si papyé on biten, é zò ké vwè tou sa mwen sav, tou sa mwen tini la, ében, an ké bokanté avè moun. É mi sé konsa, ében, sé prèmyé latilyé-la, Bannzil, vwè jou. É apré, nou kontinyé avè latilyé Free Your Mouth. É apré sa, nou ouvè ankò, nou la, alèkilé, an ka bay klas an kréyòl Gwadloup, kon an té ka di an. É an menm tini on mouvman, non a'y sé Kanpo Labalakatcha. Sé té prèmyé lanné-lasa nou, anfen, 2023, 2024, sé té prèmyé lanné a'y. Kanpo Labalakatcha, sé, an fransé, nou pé di sé la pause blabla. É sé on koté oti lamoun ki ka palé kréyòl, kréyòl achouk fransé, ka jwenn pou yo pé jistèman bokanté alantou a on sijé. É mi sé konsa sa ka pran balan, mi sé konsa sé moun-la ka di, po, mé, a wè, nou ka aprann, nou enmé sa, ben, aprézan, anvi vwayajé. An ni zélèv ki ja pati Sent-Lisi, ki ja pati Dominik, ki ka di mwen, wè, ou sav Sent-Lisi, mi sé konsa, é mi sé konsa sa fèt an vérité. D'accord, très, très intéressant, effectivement. Et du coup, ça me permet de te poser la prochaine question. Quelle, on va dire, similitude on pourrait voir entre la Guadeloupe et certaines îles de la Caraïbe ? Tu nous parlais, ben, tu nous disais que tu te sentais chez toi quand tu y étais. Quelles similitudes sont les plus flagrantes ? Alò, bon, anvi di, dayè pou yonn, ou ja vwè sé kréyòl an ka palé. Davwa, si an ka palé kréyòl, tini plis moun Lakarayib ki pé konprann mwen ki si an ka palé fransé. Donk la menm sé on chwa. On prèmyé biten otila nou ka jwenn, sé lang-la. Lang kréyòl, nou ka touvé Dominik, Sent-Lisi, nou pé touvé Trinidad osi, pasi Paramine, nou pé jis touvé dé twa moun Grennad ki ka palé kréyòl, Ayiti nou ja konnèt yo ka palé kréyòl osi. Kidonk sé vréman on lang ki ka pèmèt nou lyanné. Dòt zafè, sa pé èt mizik-la osi. Si ou ka pran gwoka é ou ka pran bonba Pòtoriko, ou ké kwè sé menm biten. Lè an ay Pòtoriko prèmyé fwa, sé té an lanné 2015, an pa menm ka sonjé, an té asi on plasa, an pa sonjé kilès, é an tann An tann on biten, an konprann sé té gwoka. Mé pou di vré, an tan-lasa, an té ka santi mwen a kaz an mwen, mé an menm di tan, an pa té ka santi mwen a kaz an mwen, davwa Pòtoriko, sa tibwen espésyal, sé Lézétazini. Kidonk, sa té on ti jan. Kidonk, lè an tann gwoka, an santi kò mwen ka tranblé, zyé an mwen, an té ni dlo an zyé, tout kalité. An chèché, an chèché, an chèché. An di, bon, mé sé gwoka pou vré. Yo té tini dé tanbou, yo ka kriyé sa boulador. É an kréyòl, gwoka, nou ka kriyé sé dé tanbou-lasa boularyen, boula. An di, ki biten ! Yo té tini dé bouladores é on makè. Donk, tala ki an mitan, an pa sonjé kijan yo ka kriyé makè-la. É jan-la yo té ka jwé la, sa té ka sanm gwoka toubòlman. É an vérité, menm dansé-la, menm dansé-la, si ou ka gadé sa, ou ka di, Bondyé, a wè, nou vréman sòti an menm bato-la. Donk, ou tini lang-la, ou tini mizik-la, dansé-la, sa pé èt osi manjé-la. Si ou ka gadé, alò, tini on ti biten yo ka fè a kaz an mwen, an sòti Marigalant. Yo ka kriyé sa penmi. Donk, sé on, kijan an pé di sa ? Bon, sé on ti manjé yo ka fè adan on fèy a bannann, yo ka kuit li èvè vapè, titak, yo pé mété lanmori andidan'y, yo pé mété la andidan'y, é sé èvè mayis. É yo ka vlopé'y konsa, é apré sa, ou pé manjé'y kon ou vlé. Ou ka touvé sa tout koté Lakarayib. An té Sent-Lisi, pa ni tèlman lontan, yo di mwen, ou konnèt penmi ? An di, si an konnèt penmi, ou konnèt penmi ? Yo té tini penmi osi. Ou pé touvé sa Sendomeng osi, Pòtoriko osi, Trinidad, Lajamayik. Kidonk, an vérité, sé kon an té ka di'w talè-la, tini plizyè kilti Lakarayib, mé tini osi on sèl kilti. Nou ka jwenn asi on pakèt biten. É ès ou sav ola sa sòti, pou nou di tou sa biten ka sanblé adan sé diféran lilèt-la, koté sa ka sòti ? Ben, monchè, mwen anvi di, lè an di'w nou sòti an menm bato-la, bato-la, otila i pran chimen, i koumansé chimen a'y, sé té Lafrik. Kidonk, tini onlo, onlo, onlo léritaj nou tini pa rapòt a Lafrik. Menm si an ka pran ègzanp a Konpè Lapen, Konpè Zanba. Sa sé isidan yo ka kriyé Konpè Lapen, Konpè Zanba. Mé sé istwa ki sòti anba la, sé istwa ki rivé isidan. Isidan nou tini on lapen, nou tini on éléfan, nou wè sé Zanba. Mé si ou ka gadé sé zòt lilèt-la, yo tini sa yo ka kriyé Anansi. Anansi sé on ti arényé, mé sé menm biten ki Konpè Lapen. É tout sé istwa-lasa, yo sòti adan sa yo ka kriyé Anansésem. Adan lang akan, sa vé di istwa a misyé Anansi. Kidonk, tout sé biten-lasa, sa sòti Lafrik. Mé fo pa nou oubliyé non pli, nou tini léritaj Kalinago, Arawak osi, é nou tini léritaj éwopéyen osi, menm si, wi, sé vré, sé lavérité an ka di, menm si ni onlo moun ki vé pa tann sa, mé wi, tini éwopéyen osi andidan nou. Kontèl kadriy, kadriy, kannaval, kannaval, tou sa, sé Léwòp sa sòti. É tou sa fè, enben, tou sa fè Lakarayib, an vérité. É kijan ou ka transmèt sé moun-lasa ? An ka vwè ou ni on kont Instagram, sé asi sa ou ka patajé diféran istwa a pèp an nou osi, listwa an nou, listwa Lakarayib ? Alò, wi, sé vré, mwen asi Instagram toubòlman. Bon, an koumansé TikTok, mé sé vré, mwen asi Instagram, mwen ka bokanté onlo zafè. Kidonk, sa ka rivé, an ka fè vidéo, otila an ka palé, an di an enmé palé, an ka palé asi on sijé, dèmen menm, ni on biten ki ké sòti, an ja sav pétèt tini moun ki ké réyaji. É kidonk, sé asi Instagram, souvantfwa, an ka bokanté, mé asi Instagram, ou sav ou pé pa bokanté onlo. Kidonk, sé 1 minit, 1 minit 30, pétèt 3 minit, 5 minit, pétèt, mé sé moun-la, yo pé ké gadé tou sa. Alò, sé vréman pou montré sé moun-la ka mwen pé bokanté èvè yo, é apré, ben, si yo anvi sav pi plis, ben, fo yo vin jwenn nou adan sé latilié-la. Ki pwochen atilié ou ni an mwa-lasa ? Alò, an vérité, latilié an mwen pa tini dat. Kidonk, si vou ou anvi pran on latilié a panyòl oubyen on latilié a patwa Lajamayik, ou ka baké. Ou ka, jistèman, ou ka asi Instagram, ou ka chèché bio-la, ou ka pijé anlè bio-la, é la ou ka vwè on pakèt latilié. É ou ka chwazi tala ou vlé la. É tou sa an ka fè, sé asi nich twèl-la, asi entènèt. Sé asi nich twèl-la, ni sa ki ka fèt, kijan an pé di sa, adan on moman tan, nou ka chwazi ansanm. Donk, ou ka ouvè on lalmannak. Ou ka di, bon, jou-lasa, a lè-lasa, mwen disponib, sa ouvè, an ka pran. Donk, mwen, an poko sav, sé vou ki ka di, jou-lasa, lè-lasa. Ok. Mé osi, tini sa, ou enki ka baké é sa ouvè. Sa ouvè. Donk, ou ka di mwen, bon, vwala, mi sa anvi fè, Fawad aya tak, Greetings and Manners, les figures emblématiques de la Caraïbe. É dépi ou voyé lajan-la, an ka ouvè sa ba'w, é sa ouvè jis a bout a lanné-la, an vérité. Apré, sé kanpo-la, donk kanpo la Barbaccia, yo ka fèt chak prèmyé mèkrèdi a chak sé mwa-la. Yo ka fèt aka lé Kouz, dayè pou yonn, Gwayav. Donk, té tini yonn yè. Sé té dènyé a sézon-la, nou ka woupran an mwa d'òktòb. Mé kanmenm, pou séla ki té ké vlé vin avan nou bout, an bout a mwa-lasa, jistèman, 29 a mwa-lasa, nou ké ka vwè pou kanpo la Barbaccia, Tibou, adan lokal a lasosyasyon CKB. Kidonk, sa sé pou ayen lajan, mé fò zò baké, fò zò enskri zòt. Pa enki vini konsa, sinon, malérèzman, nou ké mété zòt déwò. Davwa nou pé pa aksèpté twòp moun pou pawòl-la pé tounen é pou pawòl-la pé bon. Et donc, j'avais une autre question. Quand tu vas justement dans d'autres îles de la Caraïbe, quelle est ton approche avec, ben, les locaux justement pour aussi leur parler de la culture guadeloupéenne ? Alò, pli souvan ki rarman, sa ka fèt plito natirèlman. Dayè pou yonn, lè an kay dòt koté, mwen sé kaz an mwen, donk an ka fè konsi an sé moun anba-la. An ka fè konsi an sé moun anba-la. Si an kay Lajamayik, enben, an ké palé patwa ba moun, é kidonk sé moun-la ké réponn mwen, mé yo sav an pa moun anba-la. Fòséman, an pa ka sonné kon moun Lajamayik, mé an ka fè éfò palé patwa. Kidonk, fòséman, sa ka tòtòy yo. É la, nou ka koumansé palé, é mizi an mizi, yo ka palé dè on biten, é an ka di, a, ben, tèl biten, tèl biten, épi, mi sé konsa. Si an ka pran ègzanp a dènyé vwayaj an fè la, an kontré on pakèt moun, franchman, an pa té ka atann mwen a kontré moun konsa. An kontré on pakèt moun, an kontré on, kijan an pé di sa, mèt a lafè a fèstival Zémi, ki sé on fèstival a mizik, mé osi ki ka bay lavwa asi kilti Kalinago é Tayino, Sent-Lisi, dayè, pou yonn. É kidonk, an kontré, mé an pa té sav sé té li. An té ja konnèt fèstival-la, mé an pa té sav sé té li. Donk, nou koumansé palé konsa, blablabla. Ka ou ka fè ? A, an sé mèt a lafè a. A bon, Zémi, mé jistèman, an té vlé sav poukwa ou kriyé Zémi, davwa sé on fèstival ki ka mèt douvan mizik élèktwo, mé an menm di tan, Zémi, sé konsidiré sé té bondyé a Tayino. Donk la, moun-la ja sav an sav. É la, fòséman, sa ka tòtòy lèspri a'y, é la osi, nou ka koumansé palé. Kidonk, pli souvan ki rarman, sa ka fèt vréman natirèlman, natirèlman. É apré, enben, nou enki ka lyanné, mi la nou ka twouvé nou ka travay ansanm é ka fè zafè ansanm, an vérité. É ki konsèy ou té ké pé ba on moun ki anvi vwayajé an bann zil Lakarayib ? Ki konsèy ? Alò, dayè, pou yonn, prèmyé-la, an anvi di, sé aprann palé a péyi-la ou kay la. Davwa nou toujou ka di, wè, Léta kolonyalis, ki sisi, ki sala, mé nou ka palé lang a kolon. Alò, sa anvi di, wi, anglé sé lang yo ka palé oliwon latè, fransé, bon, vwala, sé lang an nou, panyòl tou kalité, dakò. Mé chak lilèt tini lang a'y ki ta'y, é anvi di, si dèmen ni on Trinidadyen ki ka chèché on koté, an pa sav, Lapwent, é ki ka vin tchèk mwen ka palé kréyòl, an ké pli kontan réponn li, an ké di, wo, ola ou vlé alé, ka ou ka di la ? An ké pli kontan réponn li si i ka palé lang an mwen ki tan mwen, lang manman mwen, ki si i ka di mwen, excusez-moi, si i ka palé fransé ban mwen. É sé sa, sé menm biten. Si ou anvi alé vizité on koté, é ou anvi yo ouvè bra ba'w, chèché aprann, titak, titak, yenki pou di bonjou, omwen sa. Chèché aprann lang a péyi-la, sé sa an té di, é chèché konnèt osi kilti-la. An pa mandé'w li tousa, tout liv ki ègzisté, en. Mé ou pé sav, enben vwala, an kay tèl koté, enben mi istwa a péyi-la, mi sa, bon, pétèt an pé bokanté avè sé moun-la. É konsa ou ka rantré trankilman, yo ka ouvè bra ba'w, é ou ka santi'w byen, sé sa an anvi di. É lè sé moun-la ka vwè ou konnèt lang-la, ou konnèt kilti-la, ès yo tibwen, an ké di an fransé, rasiré ? Non, an pa kwè. Yo pito étoné. Pi plis an sé moun Gwadloup, é Gwadloup, yo pa té konnèt avan. Donk, kòman fè on moun Gwadloup ka palé fransé konnèt tou sa biten. Donk, yo pito étoné, é an té di, yo tini onlo lakontantman osi, onlo lakontantman. É aprézan, an ka rann mwen kont, moun konnèt mwen, yo koumansé konnèt mwen osi, an déwò a Lagwadloup. Kifè, an kontré osi on moun Sent-Lisi, ki rikonnèt mwen. An di, mé kouman sa, ou ka rikonnèt mwen? I di, mé wi, mé an ka suiv tou sa ou ka di asi, jistèman, Instagram, asi Instagram, machin. An di, a bon? É kidonk, yo tèlman kontan vwè, ében, kilti a yo ni valè, kilti a yo kay pli lwen, jistèman, ki pwòp lilèt a yo. Nou pé pran ègzanp, nou té ka palé talè-la dè Jé Olenpik. Nou pé pran ègzanp a Jé Olenpik. Aprézan, Julien Alfred gannyé 100 mèt-la. Ében, Sent-Lisi enki, anvi di monn-la, latè enki ouvè zyé asi Sent-Lisi, ka sa yé, yo jis aprann, menm biten pou Théa Lafond ki sòti Ladominik, yo aprann ka sa yé Ladominik. É dayè pou yonn, Théa di, bon, an ka di zòt sa byen, Ladominik, a pa Répiblik Dominikèn. Donk, la osi, yo plito kontan, an pé ké di yo rasiré, mé yo plito kontan vwè, a, moun déwò konnèt nou, moun déwò, entre guillemets, davwa an ja di zòt, sé moun Lakarayib, donk sé kaz an mwen osi. Exactement. Et enfin, bon, avant qu'on termine justement l'émission, quelles sont les prochaines étapes pour toi ? Où est-ce qu'on peut te retrouver ? Quelles sont aussi les prochaines étapes pour Get Free ? Alò, bon, ola zòt pé twouvé mwen, asi Instagram-la, zòt pé chèché GET Campo FWI. An vérité, asi Facebook osi, mé bon, pa tini onlo zafè asi Facebook, Get Free osi, TikTok, menm biten. Niméwo an mwen, donk niméwo WhatsApp a Get Free, 06 90 43 65 28. Apa dè sa, alò la, nou koumansé travay jistèman èvè, anfen, nou koumansé travay, mé nou té ja ka travay an vérité èvè sé òganizasyon-lasa, enstitisyon-lasa. An ka sonjé Lameka, Lameka dépi prèmyé jou, Lameka té ka pòté nou, èvè Gwenaëlle Guingand, èvè Magali Dumoulin, èvè Vanessa, tout moun. Donk la, nou ka kontinyé travay ansanm, nou ka travay èvè dòt osi òganizasyon, an pé pa di twòp alèkilé, Gwadloup, é an déwò a Lagwadloup osi. Épi la, vréman, nou anvi woupran sé latilyé-la an déwò a Lagwadloup. Davwa, an vérité, nou ka travay Lagwadloup, mé nou té ja koumansé ay an déwò a'y. Get Free sé on lantrepriz ki vwè jou an 2019. An 2020, nou pwopozé dé latilyé Pòtoriko. An 2022, nou ay Labarbad é nou pwopozé twa latilyé, dé a kréyòl, yonn a gwoka, linivèsité BCC. É la, sé sa nou ka woukomansé fè. Davwa, bon, pa rapòt a Covid, nou té oblijé moli titak. É sé sa nou ké pé fè adan on ti moman tan. Ben, Anne-Love, mèsi on pil, excusez-moi. Nou ké bout si sa. Merci à vous, très chers téléspectateurs, de votre fidélité. Je vous souhaite une excellente soirée sur Canal 10. Bonne soirée, Anne-Love. Bien, mèsi.